DALLUYON. Napalabas, kinasarita ni Loretta ti gayem na, ket inaramid na ti amin tapno mapagpudno na ni Vanessa. Nagbaligi ni Loretta, iso anaamuan na no anya ti talaga nga aramiden ti gayem na. Naamuan da nga rod ka ni Helen, ti maipapan iti nugot ni Vanessa, ama kikalaysa ka ni Andro, akatukad ti pan nakawayawaya ni Mateo. Kabayatan na, nakisinarak ni Vanessa ka ni Andro, ket dita, impakita kan kuwana ti lalaki ti video amang ipanagnak as ibibiyag pay ni Mateo. Iti sabali abangir, napan ni Helen iti ayan ni Soledad. Itagagayem, denggan nyo tituloy, ti Nobela tayo anapaulwan. DALLUYON! Apay Helen, adda ka din amuyo maipapankan ni Mateo. Ni Vanessa, ingkagumaan na tinagtignay. Kat babaan ka ni Andrew. At dan impormasyon na no sa dino ti ayan ni Mateo. Ha? Agpay sa Helen? Amudan no sa dino ti ayan ni Mateo? Wen, at dan impormasyon da. Iso na laan tada katukad da gitar aramiden ni Vanessa. Banag atyak magustuhan. Anya da ita? Anya ti katukad da gitar aramiden ni Vanessa? Ibagam kanyak, Helen. Anya ti parikot. Tapno makasubli ni Mateo. Nasken a makikalay sa ni Vanessa ken ni Andrew. Anya? Day tatagpay susulitad. Banag ajak anugutan. Itinabiit pa'y apan nakaamamok iti day dya alalaki. Masiguradok ngagpaggad iti danhana ni Vanessa. Ay, Helen. Sana mabalin ang matuloy ti panggap day nga Andrew. Diyak kaya tamay sagmak ni Vanessa. Ang mumat no anya ti makagapusan ka di. Maawatan ka, Helen. Ngam pangaasim, taagkalma ka kumalaang. Saan ka pailuyos iti anyaman amarikrik nam ita? Pangaasim, taagtanang ka. Oh, Diyak amo no kabailak pa ita ito'y solidad. Ang mga nanyakit di ti maaramid ko. Apay, anya nga minti pampanunutam nga aramiden. Iti lugar ang naglamangak iti nauntay apanawan. Adda nagayam ko ang nasingpat nga opisyal ti pulisya. Ha? Panggap ko akong taken. Katyuman ko dagiti mapaspasamak ita diti probinsya tayo. Nay, apay nga italaang anaibagam dayta, Helen. Solidad. Amangan no isun ti makatulong iti kinaawan hustisya ang mapaspasamak dito'y lugar tayaw. Iso asige, kuntakam, iyuman mo ti mapaspasamak dito'y. Dagitjay da Vanessa kan Manong Andrew. Madlaw ang napatid ti pagsarsaritaan da. Saan arumbang amasiputan nak ni Manong Andrew? Ang mga nanyakit di taramidan na. Agtali na daklat ta dito'y ayan ko ita. Paliwak ida. Pambarak ngeten amang protektar iti gayom ko. No bilang taagpagad iti panakisinarak na ni Manong Andrew. O niya, Vanessa. Nalawag ka di amin tinapagsaritaan ta. Uwan, Andrew. Dakkelan tinaaramidak. Dandanin may sublik ni Mateo iti inana. Iso asapay lako man. Ta saan mo adadailan ti karim kanyak. Agtungpal ka kumaitian niya man ang napagsaritaan ta. Di kagdanag. Matungpal ti saritaan ta, Andrew. Basta siguradum laeng asitatalgad ang makasubli ni Mateo iti sidong ni Nana Marcela. At damay sasaok, Vanessa. Sika, ti pagdanaga. Di kagdanag. Agtungpalak iti saritaan ta. Basta si tatalgad ni Mateo ang makasubli ni Nana Marcela. Dakkel at tulong day takada tayo no bilang laang, nanang. Isumuti ko na ka ni Helen, Manuel. Ay na,
Sapay la ko mga rod. Tada ti maaramidan da di agayem ni Nana Helen. Kinapudno na anak ko. Kasla na bang aranak pa'y idi na ibaga kanyak ni Helen ti maipapan iti dayjay abanag. Nanang, Tano dagiti laeng pan nakabagi ti lintag dito iti namnamaan tayaw. Awan lat ammo kon anak ko. husto kayo nanang. Isaasapay la ko mga rod. Tada maaramidan di agayem ni Nana Helen. No kasta, nagsarak dagayam ken ni Andrew. Wen, Nana Helen. Nga mas daawag. Taapay nga awan pa'y nga aging gaita dito yung mansyon ni Vanessa. Loretta, Imunak gaminen, itay nakita ka nagsinan da manong Andrew kan Vanessa. Ngam, sapay la kumata. ni amangan no adan ni Vanessa. Mabitlaan tay nakitaan. Kumusta nga iti panagsarak yo kini Vanessa, boss? Nasaya ti banag na, Torko. Boss, Kat amom ka di. Kayarigan na adwa abilit tinapunta ak iti panangaramat ko iti may salaeng abala. ha? Anya ti kayat mo asawan, boss? Malaksig na mi na matagikwa ko ni Vanessa. Makaliksabak pa iti dakkilagatad. 100 million pesos. Anya? Dayta ti agpay sutor ko. Kat dayta agatad. Agga po ken ni Vanessa. Ha? Kasano mapasamak dito, boss? Utek, Torko. Utek lang ti kasapulan. Di ka maawatan, boss. Imbaga ka ni Vanessa nga agkid-kid daw dagiti nangala ka ni Mateo iti kasta agatad. Ket saanen apulos ang nagduado ni Vanessa anang ibaga, akabailan na nga ipaay tikid-kid dawanda. Ha? Agam ti dinam mo. Siyak tumatlati papanan day ti agatan. Boss, amangan no saanin niyagtungpal ni Vanessa iti sarita nyo, no ited nan tinasao agatad. Saan to mapasamak day taturko? Tasakbay nga ited na tinasao agatad. Nalpaston ti kalaysa. Kasta ka di, boss? Wen, Turko. Ha? Isong awan ti rumba nga pagdanagak. Ngamin, mapaspasamak ti amin sigon iti plano. Kat no maalamon ni Vanessa, kastamat din ti dakkel agatad. Waya-waya amto ka din ni Mateo, boss? Sanak amaag, Turko. Anya ti kayat mo asawan, boss? Saan ton ang makasubli ni Mateo? Ngamin, patayin tanton. Anya? Saan narumbang agbiag ni Mateo? Gaputa amunan ti amin maipapan kanya. Ket no agbiag pa'y, sigurado asyak ton ti madaksan. Iso asan ang mabalin nga agbiag ni Mateo. Mangan kan, Marcela. Awan ti ganas ko, solidan. Aday ta ka manan. Kunak man no nakapag kinaawatan tan. Solidan. Tapno ibagaken ka. Umad-adon ti mayat amang tulong kada tayo. Kat mamati nga agbaligi tayo iti amin nga aramiden tayo. Ay, Iso arumbang lang ang nadam ti bagim. Taripatuam ti salunat mo. Saan arumbang abaybayam ti bagim? Tapno si kakaradkad ka asang putanto ni Mateo. ngata. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Sumangpet tupay ngata ni Mateo. Apay kit din asaan. Patsyak asumangpet to ni Mateo. Iso asaan arumbang abaybayam ti bagim, Marcela. Duan nga altawa saan ngem imbay dito ni Andro. Sigurado lakit di nga das asikasuna. Ikagumaak met tagpanunot iti wagas. Tapno makalibasak ditoy. Sa anak ama pukawan iti namnama. Amok atartarabayan nak ti Diyos. Iso nga aramidag ti amin.
Mamati ak nga da napatag ang makagapo. No apay ang mapaspasamak dagito ita. Kitamok. Dumteng tutikan ito. Nga agpulo ni Andrew iti kinadakas na. Amo kapag duaduandak, Mama Helen. Ngam pangasiyo ko ma. Sandak alapdan iti aramidak. Vanessa, Saan apara kanyak da ito'y aramidak? Para da ito'y kanina na Marcela. Kang runaanan kan ni Mateo. talaga ka di nga isakripisyum ti bakim para iti kaayan ayat mo. Mama Helen, Talaga ka di adimon panunutan ti karadkad mo. Balasang ko. saanan anapatag ti pakasagnak? Ti importante ka ti para kadag iti ipatpatag ko iti biyag. Anyan. Una yan, anagtanok ka nga agayat. Ado ti mangibagbagay di paylaan. Dakkel ti naggidyatan ti kababalin mi iti day di papa. Ibagbag apay ti daduma. Nalabit at imawi dakkano iti jak am mo nga inak. Iso ama iduma una iti ugalik iti day di papa. Vanessa, Sayang laeng. Tadyak na am mo ti inak. Tapulos nga awan ti dinakamat day di papa maipapankan ko na. Kinapudno na. Jak am mo no si bibiyag pa iwan no saanan ti inak. Awan na pulos amok maipapankan ko na. Mama Helen. Diyos ko. Aduyak manan, anak ka pa rin tumang nga umawaawag kan ka. Kidkid dawak nga ipaay mo ti kirad ti pakinakam akasapulak. Tapno mabailak dagitoy ang mapaspasamak ita kanya. Ipagpakaasikan ka, apo. No si bibiyag pa'y nga agpaiso ni Mateo nga anak ko. Pangaasim ko matatulungam iti anyaman ang mapaspasamak itakan ko na. Di mo ko mabaybayan ti anak ko. Nukas pangarigan tagpagad ni Mateo. Mabalin ka di, apo. Siya kyaangan ti alaam. Basta itulok mo ko mga agbiag ti anak ko. At makasubli dito ay. Amo nga dadagiti gundaway anapasakitak ni Mateo. Iso ti pinabasol ko iti napagtambay di amana. Ngamamom no kasano ti panangipatag ko iti anak ko. Apo. Iso apang nga asim ko ma. No si bibiyag pa iti anak ko. Tulungam. Tapno makasublin iti danak. Pangaasim ko ba, Diyos ko. Nasangpatan ka matitay anak ka pa rin to mang itisango ti altar dito'y balayo, Marcela. Sulidan. Iso asaan kasi ni nga. Inuray ko an alpas ka nagkararag, sakbay asimrekak. Nagkidawak iti panarabay ti na Marswa. Sulidan. Ha? Naamiris ko ahusto amin dagiti imbagam kanyak. Amin kayo akalugarak amang patpatibkar kanyak. Husto kayo. Ay na, agyaman akta nakaamiris ka, Marcela. Ngamkidawakan ka, Solidad. Pangaasim, saan da ka baybayan? Awanan ti sabali pa'y apagkamangak, no saan ada kayo akakalugarak. Ikarek, Marcela, saan ka abaybayan? Agtali na edak iti sibay mo aging gaama urnos ti amin. Aging gaama risot ti amin aparikot asim mangbay ita.
Agyaman na, kapsat solidad. Agyaman na kunay. Sumagmamanumat nga daw asaan ta nakapanitayan ni Mateo, boss. Kuna nga ron. Nakumikumag namin anang ipatungpal ka dagiti plano. Plano, adandanin agbaligi, boss. Gusto ka, Turko? Plano nga awanan ti makalapad nga uray asino pay. Bilibak ka talaga ken ka, boss. Nasirip ka. Amom, nuan niya tararamidan. Talaga ah. Saan ko ang magtangtian yaman nga ayan ko ita, no sana ka nasirip. Dayta titandaanam, Turko. Iti maminsan pa'y agundaway, Vanessa. Ibagakan ka. Saan ka nga agtungpal iti anyaman asaritaan nyo ka ni Manong Andrew? Loretta, Al-alilawan na kalaang dayjay. Saan nga agtungpal dayjay iti saritaan nyo? lading itek. Kas itinakon-akon kan ka. Makigasang-gasatak. Anya? Da itatiag paiso. Awanan ti asino man ang makabawing iti pangedeng ko. Kumusta ka, Mateo? Naimbag ta nagpakita ka kanyak. Andro. Apay, ada kayat mo nga ibaga? Waya-wayaan na kon dito eh. Maasi ka kumakanyak. Maasi ka iti inak. Asigurado ang madandanagan itan. Anya nga ita? Dilimok ng kamadlang. Kunakman no natangken ka, Mateo. Andro. Maasi ka kuma. Para iti inak na ito nga arabitak. Waya-wayaan na kuman. Lading itak, ngam saan pa mapasamak dayta. Barang naman siya, nak. Apa man amalpas ti kalaysa. Anya ti kayat mo asawan. Kayat ko amaamuam. Ngagkalaysa kamin ken ni Vanessa. Anya pay, dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti talulangen apaset, ti Nobela tayo anapaulwan. Dalluyon! Dalluyon! Napalabas, kinasarita ni Helen ni Soledad, may papan iti inaramid ni Vanessa. Anak isarita ka ni Andro, tapno makasubli lang ni Mateo asibibiyag, iti inana. Naibaga na pa iti maipapan iti amamu nga opisyal ti armada apagkid dawanda iti tulong maipapan iti mapaspasamak iti probinsyada nga awan apulos ti hustisya iti sabali abangir kinasarita manen ni Loretta ti gayem na ani Vanessa maipapan iti anugot daytoy amakikallaysan ken ni Andro kabayatan na kalpasan ti sumagmamanungal daw akaawan ni Andro iti nakaipupukan ni Mateo nagsango manen dagiti dua itagagay denggen nyo tituloy, tinubela tayo, anapaulwan. Dalluyon! Waya-wayaan na kon ditoy. Andro, maasi ka kumakanyak. Maasi ka iti inak. Asigurado ang madandanagan itan. Anya nga ita? Dilimok ng kamit lang. Kunakman no natangkan ka, Mateo. Andro, maasi ka kuma. Para iti inak na ito nga aramidag. Waya-wayaan na kon. Lading itak, ngem saan pa'y amapasamak na ita. Barang naman siya, nak. Apaman amalpas ti kalaysa. Ano ti kayat mo asawan? Kayat ko amaamuam. Ngagkalaysa kamin ken ni Vanessa. Anya ngagkalaysang ibagbagam, Andro. Imposible day tang ibagbagam. Anya nga imposible? Saan nga imposible? Agpaiso ti ibagbagaken ka, Mateo. Ikalaysa ko ni Vanessa iti mabit. Ket awanan ti maramidan. Imposible! Saan nagpaiso na ito? Hindi ka mamati di saan lang. Ngam urayam ti ebidensya. Amom ka di.
No apay ajak na kaumay itilasod ti sumagmamanungal daw. Gaputay na si kaso kon ti amin. Takas iti nakunakon kan ka. Imanugutan ni Vanessa nga agkalaysa kami. Imposible. Saan ka mamati? Mamati kan, Mateo. Nang runa, ket inaramid na ti amin, tapno makasubli ka lang iti inam. Anya? Day tati agpaiso. Isuama ko na ngaya ayaten nakatalaga ni Vanessa. Iso na lang. Tasaan na matungpal ti anyaman nga adda a relasyon nyo. Ngamin, agkalaysa kami. Ket amom kadi amalaksid amay kalaysa kon. Nakasagana pa yung agbayad kanya iti 100 million pesos. Ayop ka talaga, Andrew! Awanan ka itibain. Ayop ka! Ura niya ti ibagbagam! Talaga lang nga nasiribak, Mateo. Tamalaksid ang maikalaysa ko ni Vanessa. Madaanak pa iti dakalagatan. Ngimsi ka! Pulos adikan to makasubli iti inam. Tapaman ang maikalaysa ken magunod ko ni Vanessa. Tumangad kanton iti barsanga. Talaga adyak maibawing ti pangadeng ni Vanessa, Nana Helen. Talaga desididon ang makikalay sa kanimanong. Katukat ti pan nakaispal ni Mateo. Saan balasang ko? Saan ta sumuko? Aging nga awang pala tinapasama ka kalaysa. Saan ta mapukawan itinamnama? Aramidan tati amin, tapno mabawing ti pangadeng ni Vanessa. Ikagumaak nga aramidan dayta, Nana Helen. Kasi tinakunakon, pudno akabsat ko ni Manong Andrew. Ngamjak kanunungan apulos ti pangadeng ni Vanessa. Uray siyak. Sana bale. Nakontak kun ti gayam ko nga opisyal ti militar iti lugar ang nagtali na edak iti naunday a panawen. Matulungan na tayo dito'y probinsya. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Nana Helen? Addan nagbalin agayam ko nga opisyal ti militar iti lugar ang nagtali na edak iti naunday a panawen. Idilinibasak tinapait a napasamak kanyak iti daytoy a probinsya. Iso ti kinuntak ko, kat ingkari na titulong na kada tayo. Iso asaan tayo ang mapukawan itinamnama. Mamati ak ang maurnos ti amin. Nana? Iso anas ka na mabawing tatipangadang ni Vanessa. Ngamno saan natalata nga ipangag. Aramidak ti ultimo remedyo, Loretta. Tinapatag. Saan ang makikalay sa ni Vanessa kan ni Andrew? Namuwak ka ni nanang ti amin. Nagkapo ngamin dito ni Nana Helen. Manuel, Vanessa, saan mo apatuloyin ta anyaman na panggap mo? Agtalag ka kada kami. Agtalag ka kanyak. Sa anak nga agsardeng, aging kaasaan ka ang masarakan ni Mateo. saan mo ang masarakan ni Mateo? Gaputa adda tattao anang dukot kan kuana. Kat agkid-kid daw da iti 100 million pesos. Anya? Sigurado ka, Vanessa? Juan Manuel. Kat nila ang Andrew ti makatulong kanya, tapno maispal ni Mateo. Kat makasubli ka ni Nana Marcela. Iso anaskan nga umanugot akiti kayat ni Andrew. Naskan nga agtong palak iti nagsaritaan mi para kan ni Mateo. Kasanaw, alilawan na kalang ni Andrew. Anya ti kayat mo asawan? Kasanaw, naisumot lagayam tinangalak ni Mateo. Ha? Kasanaw no plano nagayam ti amin. Tapno matungpal dagiti kayat na mapasamak. Kasanaw, Vanessa. Saan amabalin ang matuloy ti saritaan da Vanessa ken Andrew? Nalawag apa na nga lilaw ti inaramid ken kuana ni Andrew.
Nasken amalapdan ni Vanessa. Saan arumbang nga ituloy na ti makikalay sa kinandro? May sagmaklaang te ayatag. Diyos ko, si kalaang tayan tinamnamak. Tulungan na kalihabo. Sapay la kumata makalibasak nito'y. Saanan na para kanyak na ito'y akit kinawag. Diyos ko, no dikit para kadagit ipat patig ko iti biyag. Diyak kayat na may sagmakta. Iso apag aasim ko ma. Ta isuro nak itirumbang aramidag. Ikanak iti umtas akiran ti pakinakan. Tapno makalibasak nito'y. Pang-aasim ko ma, Diyos ko. Hada mangiluklukat iti rito ti silid ngayon ko. Amangan no ni Andro maninday ta. Anya jay ko na, Marcela. Nakaamirisak solidad. Husto ka. Naskan nga agbalinak anatibkar. Barang sumangpatmatlaang ti anak ko ani Mateo. Ay na, maragsakan ak iti kastanang ngagkukan ka, Marcela. Idirabi solidad. Na itagtagainap ko day dimindong asawa. Anya? Kuna na iti tagtagainap ko. Asaan arumbang tararamidak iti anak mi. Kan saan arumbang tararamidak apamabasol iti sabali at tao kadagiti napasama. Ha? Dahita ti agpaiso solidad. Iso anak kaamirisak, apaman anak kariingak. Pinababasol ko ni Mateo nga anak ko, gapu iti kinasingad nakin ni Vanessa. Ngam saan gayam arumbang, nang runakat amok no anya ti kababalin ni Vanessa. Uray ni Loretta, nga uray pa'y kabsat na daitchay nga Andro. Ay na, Marcela, agyamanak, kamaudyanan na. Nawaknitan matlaang ng tinakulaapan a panunot mo. Hangam, sapay lakuma, tasaan pa'y anala daw ti amin. Ha? Anya ti kayat mo asawan, solidad. Apay akas ta tinasaom. Amo, Mateo. Magagaranak atalagan. Iso nga idaras kun nga ilapas ti amin, tapno matungpalan ti panangikalay ka ni Vanessa. Andro. Kasi tinakon-nakon. Kukwak to ni Vanessa. Madaanak pa iti dakalagatan. Apay di kagpungtot, Mateo. Di ka kadi makapungtot, iti ibagbagakkan ka ita. Nung atay bagakkan ka, anatay ti amam. Gaputa na sa bidongan. Anya ti aramidan. Anya ti kunam. Day tagayan ti makaala iti atensyon mo, Mateo. Anya ti kayat mo asawan. Andro. Tangaysan kamot lang, amawaya-wayaan na si Bibiyag. Ibagakon kan kati agpaiso. Apaman na nagidep ti sila wedi ospital iti aldaw anatay day di amam. Ginundawayan ni Turko tinangilaok iti sabidong iti dextrose na. Anya? Day tati agpaiso. Ingagaram iti nang patay iti amam. Mateo. Naimbag, tadi nakanakita ni Nana Marcela, iti papan mo ija lugar da. Loretta. Amumat no anya ti sitwasyon. Masair kalakit din no makita na ka. Saan mat siguron agumura?
Numaamuan na makikalay sa akon ka ni Andrew. Vanessa? Iso asakbay makikalay sa akin ni Andrew. Kaya't ko ti makisarita kanina na Marcela. Agkidawa kiti pamakawan no anyaman ti basol ko. Panagkunak at dinakmat siguron pagsasawan. Nang runa numaamuan na apara ka ni Mateo ti kastoy ngar aramidak. Anya? Kasta ti panggap ko, Loretta. Adakan ka dayta? Madlaw iti tinor ti panagsaom a desidido kan. Ngamkas gayam mo amang isakit launay kan ka. Di nakmat malapdan amang ituloy amang bawing iti pangadeng mo. Loretta. Lading hitak, Vanessa. Ngam talaga akasta ti plano. Saan kasumuko amang bawing iti pangadeng mo? Aging nga awan pa'y tinapaspasamak akalay sa. Talagang awan puso na, Andrew. Dakos dang agpadpada iti dayjay abuyot na. Awan puso tang agpadpada. Nakarkaro itan may kagumahak ti makalibas dito niya. Aramidag ti amin, tapno makalibasak. Ikagumaak asiriban ti agbanbantay kanyak. Anya ti kayat mo asawan, Helen. Nakasarita kon ti gayem ko nga opisyal ti militar iti lugar ang nagnaedak iti nabayag a panawan. Idi pimanawak diti lugar tayo, Marcela. Nakasagana amang tulong kada tayo iti kinaawan ti hustisya a mapaspasamak ita ditoy. Agpayso, Helen. Wen, Marcela. Naibagak pa yan kan kwa na ti sitwasyon ni Mateo. Kat, anya timbaga na. Sigun kan kwa na. Limad ngagtigtig na idan. Confidential ti panagtignay da. Tapno maamuan da no asino dagiti padada nga adda iti serbisyo. Akakonsabos ti utek dagiti gulo dito'y probinsya tayo. No kasta nga rod, talagang adapay namnama, Helen. Posible ang masarakan tayo matlaang ti anak ko, ani Mateo. Posible da ita, Marcela. Iso di ka mapukawan iti namnama. Adda kumamat kindawagan ka, Marcela. Anya da ita, Helen. Ibagam kanyak no anya. Tano maipaay ko lakit di. Saan ka mapaay? Maipapanday to'y ka ni Vanessa. Kat sapay la kuma, tamaawatam, noan niya tikindawag itakan ka. Napalalo ti pungtot na paman anaamuan na ti pudno ama kagapo. No kasano apimusay day di amana. Sigurado aga po iti kasjay anamuan na, boss. Nakarkaro na mapukawan iti namnama dayjay. Amang ano din ang tarikagayin pa itagbiyan. Nako namon. Kung namlan na sino katuradan, katangkanan, naglaka matalimok ng tipakinakam na. Boss. Kat inton sumaruno ang mapanta iti ayan na. Asawak to ni Vanessa. Nakarkaron ton tipan nakaupay na. Kat amangan no kidawan nanton kanyak agipusa kunti angas na. Posible da ita, boss. Boss, asitigtan iti mansyon dagiti Villaflor. Sayat met. Naske na makasaritak ni Vanessa para itinadaras a panagkalay sami. Dukasta. Amon ni Marcela ti amin. Imbudno kon. Kat agyaman nak tanawatan nak. Helen. Nakasagana mo't ti amin. Madaman ti panagtignay dagiti militar babaan ti tulong tinagbalin agayem ko nga opisyal. Ay, Diyos ko. Sapay la ko mataggibusan ti amin. Barang no maisalbar pa ito'y lugar tayo. Gapo iti agtultuloy apan nakadadaal na gapo iti pagminasan. Dakkel ti pamatik a malawlawagan ti amin. Kastamot din a masarakan tayo ni Mateo.
Sapay la ko mga rod, Helen. Kasi tinakunakon, dakkel ti pamatik, sulitad. Ay, agpakada akon agsubli akon iti mansyon. Amangan numadanagan na ni Vanessa. Adto'y tibayad ko, Barok. Ni, nakaparada tilugan ni Andrew iti batong tigit ti mansyon. Kitkitaan nakmatibuyot na nga agnakan iti turko. Ay, agdiretso akon asumra kiti naladan ti mansyon. Amangan noan niya manandaramidan day jay nga Andrew. Sumra ka kun iti likudan ti mansyon. Kamaudyanan na. Nalpasan ti amin, Vanessa. Nasayat mo tay manugot ka nga inton o may alawasan ti panagkalay sata. Juan, tapno makasublimot ta ni Mateo kanina na Marcela. Nanamakmat na itan. Sandak mat siguro alukwen nagiti kasarsaritak anangala ken ni Mateo. Andrew, Ang hindi kagdan ang Vanessa. Dakkel tinamnama ang makasubli ni Mateo. Imposible ngamin atry duren dak dagiti kontak ko. sapay la ko mga rod. Tamapasamak ti amin ang nagsaritaan ta. Tanakasagana akmat ang makikalay sa ka. Saan, Vanessa? Ibabawim di pan nakikalay sam iti dayta a lalaki. Bakit Helen? Malapdan nga ta ni Bakit Helen, ti pan nakikalaysa ni Vanessa ken ni Andro. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti dwalangin na paset, ti Nobela tayo anapaulwan. Dalluyon!